Sijan svesno so našalđan. Avraja dikhljan man tek ceninđan, mo mangipe tuće igračka. 2:0 tuće. Duj puti hovavđan ma, gluminđan, mangljan ma em keda čađan ma. Dukhavđan ma, 2:0 tuće. Pozdravinaja sarinen, znači, prvo te pozdravinav me phrale. Pozdravinava, znači, e lesi ekipa, normalno. Em, but drago maj, znači, amare čhave so tane uspešno, o Bujanovačka, znači, te džanđol po koreno kotar tano muzika. Em, amare čhave, znači, najviše baro pozdrav.